Awe nos ta akinan, 5 di februari, eigenlijk un dia mas special. Un dia cu nos ta celebrando 50 aña di IDEFRE IBISA. Un caminda unda nos a cuminsa eigenlijk di un soño chikito, un soño chikito, anto el a bira den un movimento nacional pa Aruba den parti di salud y actividad fisico. Desde su fundacion, prome IDEFRE y mas despues IBISA, nos a keda traha duro pa asina promove actividad fisico y salud na Aruba. Nos ta keda fiel si na nos mision, cual ta promove un estilo di bida saludabel y activo pa preveni malesanan cronico no transmisibel y pa contribui na un miho calidad di bida na Aruba. Nos vision ta claro, un Aruba activo y saludabel. Awe eigenlijk nos ta akinan, nos ta honra eigenlijk tur esnan cu a haci esaki posibel, cual ta nos fundadornan, nos ex dirigentenan, directivanan, trahadornan, partnersnan, voluntarionan. Sin boso e milestone aki eigenlijk no tabata posibel. Pero nos celebracion no ta solamente riba pasado, pero tambe riba futuro, loke ta bay bin. Ke men ban sigui traha hunto pa asina nos por brinda Aruba actividad fisico y pa nan ta saludabel. Nos lo tin algun actividad na caminda, nos ta den pleno planificacion pa cu esaki, hunto cu ministerio mas cu claro, pero mi kier a pidi boso pa boso ta pendiente di nos medianan social. Si boso ta pendiente caba, boso por a ripara algun actividad of algun informacion cu a sali padilanti caba, unda ta conta un tiki di IDEFRE y IBISA, kico nos ta tabata haci y kico nos ta bin ta haciendo. Caminda cu tambe lo nos bay duna informacion di tur e otro actividadnan cu na caminda pa asina boso por join den e celebracion di 50 aña di IDEFRE y IBISA. Mi kier a gradici eigenlijk minister pa e momento aki y tambe na e sosten continuo na nos trabou. Na mes momento eigenlijk mi kier a haci uso di e oportunidad aki tambe pa por a presenta e logo di 50 aña di celebracion di IDEFRE IBISA y entrega esaki na minister den manera simbolico pa asina nos por stimula e siguiente generacion pa asina tambe sigui brinda Aruba y sigui traha pa un Aruba mas saludabel y activo. Un iniciativa of un, mi ta kere un inspiracion cu a biba den pasado, desde añanan 70, di ex politiconan cu a wak e importancia di deporte den nos comunidad. Den e caso aki tempo ey Minister Hendrik Croes cu a tuma iniciativa pa inicia cu un afdeling pa cu maneho di deporte na Aruba. Mi por imagina mi mes, esey ta prome cu mi mes un tempo cu ami mes a nace, cu e tempo ey tabata un iniciativa algo grandi pa Aruba, pasobra Aruba no tabata conoce un maneho di deporte, no tabata conoce un departamento, pero si tabata biba e necesidad y inspiracion cu nos comunidad mester ta activo deportivamente den movecion pa cu nan salud y recreacionalmente tambe, y nos muchanan na nos scolnan. Locual nos ta wak den e trayectoria di ultimo 50 añanan, e actividadnan aki a keda tambe como e actividadnan primordial. Actividadnan interisolar, entre nos scolnan, pero tur esaki sigui desaroya y cu añanan, si mi no ta equivoca, e orina na aña 1982, oficialmente a institui un departamento specifico cu ta IDEFRE y esaki a carga e maneho di deporte pa Aruba den nomber di gobierno pa hopi aña, te cu ultimo na aña 2012, si mi no ta equivoca, nos a cambia y nos a bira oficialmente IBISA. Awe, un team grandi presente cu diariamente no solamente ta atende akinan den oficina cu boso trabounan, pero tambe boso ta sali efo y atende cu tur grupo di tur edad y di tur organisacion pa locual cu ta nan actividadnan di movecion y salud na Aruba. Y mi tin cu gradici tur di boso, esnan cu actualmente ta activo, pero esunnan cu tabata activo tambe den e ultimo 50 añanan. Y mi kier gradici tur esnan cu a hiba liderazgo di e departamento aki pa a carga e trayecto aki. Mester duna credito na un y tur y mi ta sigur cu ningun politico den futuro por duda den e existencia cardinal aki di e departamento aki. Mi felicitacion na directiva, pero mas cu tur cos na bosonan como trahadonan di IBISA, pero tambe gradicimento na tur e otro partnersnan, e stakeholdersnan, mayornan y comunidad cu ta kere den e departamento aki, paso Ta varios ta e departamento, varios ta e organisacionnan cu ta tuma contacto cu e departamento aki pa yuda nan ora cu nan tin cierto actividadnan y nan sa cu e conocemento ta aki. Y experiencia cu boso tin, no tinele facilmente na un otro departamento, esaki ta e unico departamento di deporte pa Aruba. Asina ta di curason mi ke felicita boso, gradici boso y mi ta spera cu nos por conta hopi aña mas cu bosonan tambe y mas cu tur cos laga nos haci e 50 aña aki un aña bunita di celebracion. Danki na ex directornan cu a mak mee, mi ta supone hopi desaroyo cu e departamento aki a pasa den, pero nunca a laga los di locual cu ta e meta y inspiracion cu Aruba mester tin movecion den su comunidad y esaki ta locual nos kier continua na garantisa. Nos tin hopi pa haci, nos tin hopi pa cana ainda, pero nos mester ta tambe, mi ta kere agradecido cu nos a yega asina leu. Mi wak un team asina grandi sinta aki, den tur trabou semper tin su bon y tin su malo, tin dianan miho cu otro, tin, pero esey locual cu ta conta ta e determinacion cu boso tey tur dia pa duna e steun necesario na tur e proyectonan cu ta cana na fabor di comunidad di Aruba. Asina ta, hopi danki pa invitacion y danki pa e obsequio tambe.